Ini pesilat andal. Nama sia? Harun. Harun. Di ma tingga, Harun? Ini, ya. Ini, yo. Wah. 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 Umua bara, Un? 8. 8 tahun, mudo bana. Mudo matah tu lah. Oh, patah. Oh, patah. Oh, patah. Di ma aia cilik tang, Un? Ai, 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 ai. Di ma? Aceh. Di Aceh jauah, Un. Alah makan, Un. Alah. Basilik. Lah bara tahun baraja, Un? 5 tahun, Bang. Berarti umua 3 tahun baraja tu? Iyolah. Huk, huk. Oh. Huk, huk. Oh. Huk, huk. Oh. What? What the fuck? Cilik, mati je tu semua. Adiak an sia namo tu? Oh, ayam apa ya, Bang? Ayam. Ayam. Ka ma tu? Ayam, Bang. Malua ayam leh? Urang. Ayo. Ya, salah. Oh, ya. Itu lawan tu lah. Ah, tu lah, oke. Mamak lah, tu lo. Lah, mau di. Tu lah mamak lawan ah. Lah, enak. Gari. Itu lah. Mak tu lah. Ha. Tu. Siap lawan Aul lah. Ah, oke. Ah, be, kandak ke lah. Ada buah. Ah. Iya. Bagari Aul. Tu amak uwa bagarahan, ha. Di ma baraja, Ul? Pandai na, Ul. Wah, silik. Tu lah kau lah. Oh. Oi. Tadi. Wah. Tadi latihan, Ul. Ai, paneh latihan. Ha. What? What the fuck? Wah. Ah, mak lah bangih urang, Ul. Ah, jambu, Ul. Iha. Oi. Alah mau pandai silik, Ul. Iyalah. Woi, itu kancang, Ul. Wih. Lisiak, Ul. Lah bara tahun baraja, Ul? 5 tahun. Ah. Umua bara? 8. 8. Mundur baru lah. Lagi ka Fahrul. Iya. Itu. Itu lisiak. Ah, caliak lai, Ul. Ah. Wah.